Aji ami pra kobole mon hua laga topic to ase the missional church. Aman missionary khan laga jivan khan study kuri na ahise koile to besi napauribole la, pauribo napara laga ekta landmark nohoile to tai yad kuribole thaka laga kam khan besi kuri dina kahani alag alag missionary laga aman huni pai kena ahi ase. David Livingstone koa te bi besi dangor kam kurise Africa te. Hudson Taylor koile bi China te besi dangor kam kurise. George Mackay koa bi Taiwan te besi dangor kam kuri ase. Aru William Carey koa bi India te besi dangor kam kuri dise de. Aru Nagaland te ase koile bi Edward William Clark, tai laga through taha laga kam kura pra aman sab, ama la jat, Naga laga jat ba besi bhag tu Christian hobo para te bi aman dikhi pa ase. Manipur te ase koile tu William Pettigrew koa pra ahi kena besi Christianity te ahi na eneka kam tu kuri na missionary khan bhal bhal kam kuri na aman huni kena ahi ase. Ami khan taha la life tu puri ase. Hoile bi amar laga question bhabna aha tu, etu la 18, 19 etu la century te hi etu la iman kam kuri parle etu la Isor pra rasta khulise niki ho, enka bhabna bi ahi de. Why itia laga ama khan la 20th laga, 21st century phale kile etu laga tu ama khan kile etu naka hua laga tu iman dikhibole napai ho koa la mami la bhabna bi ahise de na. Itia bi ho dunia tu sob Christian hoise, gospel sob paise koa laga tu nohoi de. World laga 40% tu itia still Isor la kotha ekbar bi hunia pa nai de. Christian laga scholar pra koise ekta. Aru Christian manu tu gospel tu they have no right to hear the gospel twice koise de. Na, why? Isor kotha ekbar bi nahuna manu besi thaka pra we have to go there na. Eneka laga koa bi thake de. Koi dia laga jaga te ama koi thaki khule to kon kitia jai na kobo eneka laga. Why kile mane 40% of world population itia bi gospel to ki ase najane, Jisu to ki ase najane na thaki ase de. Jati saise na aisule to 7000 jati khan de. Ami Naga manu jati ekta ase. Itu na dunia hisab para 7000 jati khan to they are still in the dark. Andhera te thaki na thaki ase de, koi na ase de. Itu para mission laga kam te bishi itia bi kuribole ase. Itu para ami khan tu, oh, tu history te age missionary khan laga, David Livingstone laga, William Carey laga, ei kahani puri na thakibo niki? It can happen today, itia bi kuri pari ase to, itia bi ola ola ase to, kile mane manu khan to ase to, atma to eneka andhera te thaka, muri thaka bishi ase to. Why it's not happening? Maybe ami khan laga, aman mission phale aman bhabna kurise, maybe aman la bhabna to alop diverted hoise niki? Ami khan mission laga stand ama thik function na kuraise niki, eneka bhabna. Itu para amar laga message to, the missional church, itu kineka hobo lage, ki ase koa la te ami olop kobo. Amar biswas kura ase, ami khan bi mission laga kam to kuri ase. Jisu Krista laga hukum to mani kena ami para tak kuri ase. Aru itu kuria te ami khan bi review olop kuri kena ami khan bi olop effective hobo niki koa laga itu la biswas para itu la sermon to olop ami banai di na thaki ase de. Ami khan logote kunba tu eneka bhabna kuri na thaka manu khan bi thake. Nijor ghor na banai kena manu la ghor ta banai thaka bi thik nohoi ho, koa laga bhabna bi thake de. Itu thik ase. Ki karne itu laga bhabna olai koile to ami khan para balance na kura para hi ase. Ami khan to ekta area te bishi emphasize kura laga na, mon ekta side bishi mon di na, ekta phale mon na dia la. Eneka ola para hoile bi manu laga bhabna to alag alag kisim te bi bhabna olai jai de. Kile mane aman churches khan laga te aman study kuri na aha time te kunba laga church tu, nijor laga church tu develop kuribole iman focus kuria para mission la kam te ekku na kura laga, mission te nil hua laga churches khan bi ase to. Aru kunba church tu koisile mission le bishi focus kuri na nijor laga church la neglect kura laga tai ase to. Kunba church tu koise bole tu church te bi neglect te bi iman dhyan na dia laga, mission te bi na kura laga, eneka laga church bi thake to. Church tu alag alag kisim thake de. Itu para ami khan balance tu hobo lage. Outreach mission te bi ami khan kuribo, home mission te bi ami khan kuribo la. As a church, as a member, as a congregation, ami khan hi balance kuribo lage etu. Ami khan hi etu tu thik thak kuribole laga ase de. Once moikhan etu balance kuribo parise koile tu bhal kuri na jabo de. Ekta bi neglect na kuribo. Na etu laga bhabna bi eneka bi thaki jai. Etu para ami khan laga church ke saise koile tu, ami khan laga church tu koise koile tu bishi khushi laga ase de. Ami khan laga church tu nation karne te ekta dedicated kuri dia laga church ekta ase, ami tu bhabna bi eneka bi dikhi pai. Kuria bi kuri ase, evident ase, ami khan dikhi na ase. Hoi, manu khan dangor church logote ami khan compare tu kuribo na paribo in terms of amount ama mission te spend kura laga, nohole tu ama invest kuri dia laga, itu in terms itu laga saise koile tu moikhan tu khitabo na paribo. Hoile bi ami khan laga chutu church hua nishina, chutu congregation thaka nishina, ami khan laga capacity hisab te pra kuri ase koile tu ekdam dedicated hua laga, itu laga value, itu laga weight pra hi ami koa laga ase ne na. Itu bishi khushi ase de. Why? Kile ami laga study kuri na time te every second Sunday morning devotional service is dedicated for the mission. Kuria khan bi ami khan pra bhal kuria khan bi ase de. Nai koa nai. Ama sabse bhal ase kola kotha bi nai. Hoile bi ekta bhal ase kola hi koa ase de. Ama pra bhal kura khan bi bishi ase. Hoile bi ami khan laga saise koile tu sab church tu eneka follow kuri na para laga thake. Etu pra ami khan laga sermon, ama sermon church ke dia laga tu one fourth tu dia ase to. Church laga income ta one fourth to giving for the mission. It's a pride, na? Ama la example bi loi kena hi, loi kena manu khan ke bi eneka kuribo lage de kobo para laga bi ekta ase de. Hoile bi amar aji bhabna rakhi dibole mon hua tu ki ase koile mane, ami khan mission laga karne iman kam kuri ase, thik ase, bhal ase, kuribo, kuri thakibo, aru kuribole hi prarthana bi kuri ase. Last laga question aha tu, hoile bi ami khan church manu, Isor najana manu khan kiman atma bachaise? May 28 aise koile tu ami khan laga church tu 30th laga anniversary ami celebrate kuribole ase de. Church laga ministry kuri na aha time te, how many souls have we won for Christ? The reality check ase de. Naam tu loi na thakia tu khushi hobo, nohoi tu. Naam tu loi na nathakia tu khushi nohobo de. Hoile bi, what is the true meaning of mission? Aji ami khan bhabna kuribole mon hua tu mission tu ki ase koa te bi ami khan kotha kuri mon ase de ite. Mission tu Isor najana manu jati khan logote ulai kena Isor laga vachan koina atma bacha laga ase de. Mission is all about that. Ami khan logote mission ki ase koile manu la bhabna tu alag alag thake. Oi, Isor laga kam sob Isor kam ase to na. Church laga activities khan bi sob Isor laga kam ase to. Church planting kura bi Isor laga kam ase to. Home church visit kura laga bi kam ase to. Sick visit kura laga te hoile bi, dukhiya manu khan ke saina sam, sob Isor laga kam ase. Itu pra Isor laga kam sob tu mission ase koile mane, Christian laga ekta scholar pra koise de, Christopher Wright pra koa tu, "If everything is mission, nothing is mission," koise de. Sob ami khan kura tu mission ase koile tu mission ki ase? Ekta missiological laga research kura laga jania manu khan pra itu laga basic term tu definition laga mission laga eneka kahani koa tu eneka dia laga ase de. That means if ami khan laga church tu, if we are Isor najana manu logote jaina tahan ke convert kuribole laga, jabole laga, itu laga activity ke we should give a new name. Mission tu nohobo lage. Itu pra mission tu ki ase, we ama church tu bhal ke janibo lage. Aru itu laga mission tu aman kot pra ulai nahi, iman kotha kuri ase koile tu, amar Prabhu Jisu Krista pra hi, tai pra ekta specific mission ami ke di kena ase, the Great Commission. Yate likhi dia tu ki ase? "Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am always with you, always unto the end, to the end of the world. Amen." Yate Isor kotha te, "Go ye therefore and teach all nations." Koa laga, the word nations tu, itu is not talking about geographical laga location laga nohoi de. Yate koi dia tu Assam te, Bihar te, China te, Vietnam te, location, ama geographical laga, ama laga world map te saina, geographical la itu area laga koa nohoi. Hoile bi the word nation tu Greek la kotha pra ethnos koi. Ethnos tu ki ase koile tu, itu la is translated as a race. That is a tribe, specifically a foreign one. Yeah. Usually by implication pagans khan, na? Foreigners khan, Isor najana manu khan, murti puja ke worship kuri thaka khan, na? Jati khan ke koa la ase de. So the word ethnos, nation laga matlab tu jati koa ase de. Etu para mission tu ki ase? Mission tu reaching out, jati alag logote ula ke mission ase de. Etu para ami khan sai kena aha time de, jabi koina koa time de, etu laga hukum, etu laga mission tu mani kena hi dunia Christian manu khan, Western missionaries khan tu etu laga Jisu Krista laga mission tu loi kena hi dunia tu biraise to. Missionary khan logote ama lena dena nai to. Khandan nohoi to, blood related nohoi to. Eko tahan laga, tahan to ami khan la dar bukya nai to. But why? Tahan nijor la life bi risk kuri na hi, muri bole bi bhoi na kuri na, dukh kuri na, ki karne ja ase? Jati alag alag lagote. Why did the Western missionary itu Asia de, India de, Nagaland de, Manipur de, ki karne ahi ase? Great Commission, mission of God. Kile, "Go therefore to all nations," koise to. Dunia te jati kiman ase, jati Isor najana manu, jati logote jabi de koa laga. Itu hukum mani kena ahi ase to itu. That is mission. Itu para ami khan, our church, we need to reflect kuribo lage, review kuribo lage aman. Bishi dangor bhal example aman loi kena ase de. Practically, how many souls we have won for Christ? Khali nam laga loi na dangor kurina thakibole ase naki aman? Etu para ami khan laga mission, ami khan la church, missional church hobo lage. Etu para ami khan laga mission tu kinaka bhal hobo na? Ami khan tu mission karne aru bishi bhal kiman kuri ase ami khan? Ama progress ja ase na nai? Kinaka la hisab te ami khan mission la kam tu kuri loise, ki laga kuntu hisab pra ama ginti kuri ase? We have to re-evaluate kuribole laga time ekta ase de. Mission laga term tu aman janibo lage. Janise koile mane it will give new meaning na manu de. Ekta purpose pabo de. Aru ekta zeal bi pabo de. Etu para, what does it mean to be a missional church? Missional church koa tu ki ase koile mane Isor laga bhabana, Isor laga mon, Isor laga niyom tu church tu para hi adapt kurina function kura ke he missional church koi de. The whole church to feel what God feel na. Isor pra dunia ke sate tai la mon te ki pabo? Dunia to biya hoi ja to tai pra hi banai dia laga his creation. Itu to sai kena biya ho to heal kuri mon hoi kena harai kena thaka khan ke bachai di kena Isor logote relationship to aru bhal kuri thaka laga mon to tai to dikhi pai to. Isor to koi ase to, God does not want anyone to perish. Koi ase to. Harai ja to tai icha nohoi de. But he wants everyone to repent kurina tai logote ahibo para, ahibole mon. Itu tai laga mon tai ase to. Isor to itu pra dunia ke morom hoa pra tai laga putra ke pothai dise koise to, bachabo karne. Ananta jivan pabo karne pothaise. That is how God, Isor pra dunia ke sate itu laga mon de ahe de. Itu pra the church has to feel that one. Itu laga Isor pra dikha nishina, Isor laga mon tu aman hunia nishina thaki kena hi function kura ke, it's called missional church. Isor pra, Prabhu Jisu Krista pra ide John 20 laga 21 te koi dise de. "As the Father has sent me," Jesus said, "even so I am sending you." Koise to. Amar laga Baba pra ami ke pothai dia nishina, ami bi apni ke pothai dia ase de, koise to. Jisu bi itya tu church ke itya tu pothai dise de. Isor laga kam tu kuribo karne itu pothai dise de. Itu pra missional church matlab tu ki ase koile mane, itu the church tu hi, it's a mission. Ami khan la church tu keneka missional church hobo koile tu Matthew laga 28 laga koi dia nishina tate go. Ita ami khan bi ulabo lage de. Pothai dia bi important ase, ja bi bhal ase, giving bi bhal ase, prayer kura bi bhal ase de. Equally, all is important na, itu ekta ase de. Ja, potha, dia, pratna, itu to equally important na, nothing ekta to kami lesser ase koa nai de, it's equally important. If we neglect, ekta ta aman neglect hoise koile to, we cannot function proper nohobo de. Apnar dia ase, dia ase, pothai ase koile bi, pratna kuri dia manu nathakile to, olop digdar hobo to. Pratna tu kuri ase, pothai dia ase, hoile bi apni pra nadile nohobo to. Pratna kuri ase, dia ase, hoile bi naputhaile tu nohobo to. So, all is equally important. It should be well balanced. Ekta te bishi emphasize nohobo lage mission te to. Itu laga ami khan pra, itu laga bhabna, itu laga pattern, itu laga system te jaise koile tu, aman bhal hobo de, bhal ase. Manu mission laga progress bi aman pabo de. Second te to, ami kobo mon tu, hoi, Isor pra to manu khan ke matise. Tai laga kam kuribole mati loise de. Hoile bi Isor pra mati na ulaise koile bi, the church pra hi itu tai laga gift tu, tai laga calling tu recognize kurina, appoint kurina puthai do. Itu laga system te aman jabo lage de. Church pra hi puthaile tu hi tai ulabo paribo to. Itu pra ami khan la the responsibility of a church tu tai khan laga calling tu aman janibo lage. Tai laga gift tu janibo lage. Ami khan dunia te saise koile to, ami khan to paria manu te hi paria laga jaga te rakhe to ami khan to. Naparia manu ke rakhile naparibo to. Gana kurile napara manu ke gana kuribi leader kurile to kitia bi nohobo to. Carpentry ke loi na ekta mechanic kuribi koile bi nohobo to. Alag alag ase dunia te system. Itu pra job opening kam khan ula te hoile particular requirement thake to. Apna itu pare ase na, itu la requirement thake to. Itu laga hisab te itu laga to pabo to. Itu pra company khan rakha khan hoile bi check kuribo to. Pare ase na nai? Thik ase na nai? Itu laga, na? Kenka hole effective hobo? Kenka hole bo business te bishi benefit hobo? Kenka hole bishi faida pabo? Kenka hole return bishi ahibo? Itu la bhabna kurina manu bi, manu logote aru tai bi invest kuri da. Dunia bi eman strict ase enka. Itu pra Isor laga kam kura laga te bi, we need ami khan laga kam tu ki ase koile tu, tai khan laga gift tu, tai khan laga calling tu recognize kuribo lage ami khan, aru appoint kuribo lage ami khan. The second aru ami khan department thaki ase koile tu, mission department manu khan bi, they should be missional. Tai khan pra hi ase, tai khan pra hi coordinate kuribole ase to. Tai khan pra directive di ahibole ase to. Tai khan he proposal to ani dibole ase to. If tate eku bi interest na hua manu thakise koile mane keneka, how can we progress? Itu pra the church has to be missional, the department has to be missional, and the missionary has to be missional hobo lage de. Tai khan laga deeds, tai khan kam kura sob te bi, it should be missional hobo lage. Mission laga mon di kena, mission laga idea, bhabna loha, Isor pra manu ke, lost soul ke, atma harai bole thaka khan ke sai kena, keneka dukh pai, itu laga mon thakibo lage de. Church bi bishi progress, ama report bi bhal ahi ase to, conversion laga report bi ahi ase to, bishi khushi ase to. But I want our church to be aru bishi khushi hobo karne koa ase de. Khali naam tu loi na khushi na hobo, but more pabole la koa la hi ase de. And the third tu, church tu ulabo lage de, na? Therefore go. Jisu Krista la kotha tu, therefore go koa ase de. Jabi, ulaga ase to. Apni ke puthabi koa laga nai to. Jesus never, apni nakurile hobo, manu ke puthabi koa laga nai to. Apni to ghor te thakibi, tai puthai dibi koa laga kotha nai to. Isor la vachan te ki koina ase, apni ulabi koa ase to. Itu pra ami khan, we need ami khan la system te bi, ami khan laga church te pra hi ulabo paribo karne we have to pray. Pratna kuribo lage manu. Last crusade time te, aha time te, ekta speaker pra hudia time te, apna khan church missionary pali ase nai? Hoi, pali ase, koise. Bhal ase. Nijor church pra hi puthai dia, nijor church manu ase na, dusra puthai dia ase? Koa time te, dusra puthai dia ase na? Oh, itu tu adopted son ase to. Pharak tu janibi de. Go is different, send is different. Aman practically Isor laga vachan hisab chulibo kole to, itu literally aman lobo lage aman. Lobole mon la to lobo, nole phelai dibo, and we cannot adjust with the word of God. Isor laga kotha tu, that is the truth. Itu pra ama khan laga church te bi, we need to go out, na? Kun ke puthai dibo paribo, kun ke support kuribo paribo? Ami khan bi etu bisaribo lage, kon logote gift ase, kon logote calling ase, ami bisaribo lage. Nohoi na, oh, kuri thakile bi, etu la, napuncha la, ekta step, we are step behind, na? Putha manu bi thakibo lage, ulabo lage. Aman ba kuribo, sob bi napare ta man bi. Kunba era tu aman napara lage te puthai dibo laga bi thake to. Etu pra, when it comes to mission, aman etu laga, we need to have that awareness, overall comprehensive awareness hobo lage aman. Aru number 4 te to, aman missionary ke support dibo lage de. When I say support, Ami khan laga bhabana te toh support koile toh monthly laga allowance dia, itu ke, itu dia support, itu laga dise support, itu bhabana thake de. Support tu it's more than that, na? Support itu missionary potha tu ki karne potha ase? Utu jati manu khan tu Isor najane, itu Isor janibo karne ama missionary potha ase. To tai laga kam tu ki ase jai na? Tai laga kam tu ase to establish local church. Itu para tai church shuru hobole ase koile mane support tu ki ki laga support lagibo dia to? Bishi ase. Tahan ke dekbhal kuribo lage to na. Tahan ke mohol kuribo lage. Tahan ke teaching bhal dibo lage. Tahan la church organize kuri dibo lage. Last time aman Assam te jai na time te church tu ahi ase. Bench nai to. Buhibole laga jai nai to. Itu mill laga itu ki koi itu side te kala phanta no, sorry, itu kati na wala phelai dia laga tu uloi ne gozal mari thaki ase. Itu amar Reverend, "Hey, church ita apna jabi, church bench nai niki? Na? Bench nai niki?" "Eh, itu nohobo. Ei bench thakibo lage," koi nai. "Hey, apnar pastor, apnar khuri ase nai?" "Khuri ase." "Apnar khuri dibo koile mistri ani dibo na." Association pra choita satta mistri, head mistri anise to. Zeliangrong church, "Apna khan kha loa karne olai dibi na," koi na, organize kuri na, 14, 15 bench banai dise to. Support tu itu ke support koi to. 1000 di kena missionary kam kuri ase koile itu sorom la kotha ase de. Itu para ama khan missionary potha ase koile to ama support dibole ready ase na nai? Kuntu area te support dibo itu la bhabna bi ama khan review kuribo lage de. Itu para ama la church bi bhal kuribo karne hi ama khan bi itu laga bhabna tu loi kena hi 2025 te jabole kuribo de koa laga itu bi koi dia ase de. Itu para ite Matthew laga 9:37, 38 te koi dia to. Jisu Krista para ite koi dia ase de. Tai para ita Isor laga kam kura tu itia homoi ase de, koa ase de. We cannot delay, na? Kali porson karne nohoi de, itia zarurat ase de, koa la hisab te Jisu Krista para koise, "The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest," koise. Kheti tu paki kena ase, etia tu paki kena ase de, paki kena ase. Katibole, jama kuribole la kam kuru manu khan ke pothabo karne pratna kuri lobi na, koina Jisu Krista tu koise de. John 9:40 ki ase, "I must the work of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work." Itia ami Isor la, ami ke pothai dia laga ami ita kam kuribo. Din hua time te kam kuri lobo. Andhera time tu ahi ase de. Itu time te tu andhera time te tu kon bi kam kuri na paribo de, koina hi koise de. Itu para Isor laga kam tu kuribole laga, eta kheti tu paki kena ase de. Itia kuribole laga time ase de. Piche te kuru mon hoile bi kuru na para laga somoi bi hobo de. Apnar eta gao bhal hoi kena berabo pari ase. Olop din te berabo na para hobo de. Piche te apnar mon bikhai na thakibo de. Apnar young ase, takat ase, jabo pari ase. Itia olabo. Piche te apnar komjor hoile olabo niki? Nohoi de. Itia laga time ase de. Etu para Jisu Krista para bi urgency, etia mission laga kuribo karne, etia kuribo lage laga mon te thaki na koi dia nishina. Ami khan bi keneka hoile ama la church bi mission te bhal kuribo na, etu support, etia support, notun support dibole laga kotha khan na bishi khushi ase de. Etu nishina ami kene, in what way can I contribute? In what way can I involve? Etu laga bhabna kuri nai, ami khan laga church tu ekta missional church tu kuribo karne pratna bi kuribo, koshish bi kuribo de, koa laga etu koi dia ase. Thank you.